Ljudi, molim vas da shvatite ovo ozbiljno. Molim vas, šerajte onu sliku na fejsu protiv zlostavljanja životinja. Onu sa prebijenim malim psom. Pisalo je like ako si protiv i ignor ako si bez srca. A ja nisam mogao to zanemarit. Molim vas, šerajte tu sliku da se skupi što više lajkova. Đole, neki dan sam vidjela sliku tagiraj najlame osobu koju poznaješ. Htjela sam tagirati tebe, ali nikako te nisam mogla naći na fejsu. Tražila sam i tražila, a onda sam shvatila da sam te blokala još prvi dan. Joj, dobro si me sjetila. Baš mi je stigla poruka da će Face početi isključivati svoje korisnike ako ne pošaljemo barem 10 svojih friendova poruku. Ja sam vam jučer poslao, pa proslijedite samo. Znaš šta, Đole, ne mogu više. Dođe mi da uzmem vilicu i zabijem je u šteker i okončam sve. Dođe mi da odem u neku opasnu geto bandu samo da se maknem od tebe. Ozbiljno, priključit ćeš se u bandu. Nego šta? To u pravu geto bandu koja ne poštuje nikakve granice. Ući ću u bandu koja ne pozdravlja tete u dućanu i koja ulazi u McDonald's sa sladoledom i rolama. Točno to ću napravit. Adios, stari živote. Wow, izgleda da će se stvarno priključit bandi. Samo da ne ode u HDZ. Joj, dečki, prosim lepo, kaj biste mogli ne vršiti na mnom verbalno nasilje? Moram postati dosta opasan. Teške riječi, Hoano Flagelatu. Kuš ono je sad buti ja ne zdal malo slovenskog tretmana. To ti je za nječ, da nisi znal zdravljico na pamet. Zdaj ti bom vzel ves dinar z razlogom. Vidiš, jale, vedno obstaja šansa za kompromis. Ja sam Slovenec. Janez, brate, niš ja tebe ne razumijem. Trebao bi malo liječiti tu disleksiju. Pa dobro, Jolen, di si ti? Pa dogovorili smo se da ćemo danas ići na onaj tečaj za trudnice i podvaljivati im nikotin. Vaš friend Jole je prešao u našu bandu, a naša banda je toliko opasna da čak i oni zdravoljupci iz Konzuma izgledaju glupo pored nas. Jole, trgni se, čovječe! Pa zar stvarno ćeš se radi jedne bande odreći odlaska u školu i sveg znanja, tržišta kapitala i marketinga usluga? Tog sam se odrekao još za vrijeme korizme. Pa kako možeš tako? Pa sve ove jadne tiskare se muču da naprave hrpu novih knjiga, da nas poštede muke razmjena knjiga, a ti tako. Jale, ja te tvoj prijatelj Voha Vosek. Nim u glihu se vzredu. Ja sam Slovenec. A Janez, brate, daj više riješi tu disleksiju, muka mi je čitati te titlove. Jole, mani se tog Čehoslovaka, već ih se previše nakotilo ove sezone. Si ti to meni rekao da sam smrdljivi retard? O, pardonček, narobe sam razumel. Vseeno nije mi žal, ker verjetno ne znaš zdravljicu na pamet. Ja sam Slovenec. Joj, kako ovo boli. Skoro gore od slušanja Severininog novog hita. Ja sam stvarno htjela, ali nisam ti mogla pomoći, mile, jer sam snimala live za Instagram kako te ovaj Slovenac prebio. Baš je bilo alot reakcija. Ma, uhvatio me nespremnog. Ne zna on s kim se kači. Sljedeći put kad ga vidim ima da bude slomljen ko moje srce nakon gledanja Violete. Ne znam baš, mile, ovdje je u pitanju jedna vrlo opasna banda. Već mjesecima haraju ovim gradom, a Jole im se izgleda priključio. A po čemu su toliko opasni? Oni ti napadnu nekog, ukradu mu osobnu i onda sa OIB-om preko e-građana u ime te osobe šalju zahtjev za promjenu spola, nacionalnosti i vjeroispovijesti. Meni su uzeli OIB i prošli tjedan mi je stigla potvrda za promjenu da sam Crnogorac, anabaptist i kompleksno nedefinirani spol. A to je kao neka promjena, il? Ma slušate vi, ta banda je opasna. Njihovo ime je čak prejezivo. Pa kako se zovu? Podosta opasno. Zovu se vrlo inteligentni nositelji kaotičnih smrti. Ili ti skraćeno Winx. Winx. To ne zvuči dobro. Nikako. Ne znaš koji je gori od kog. Stalno su se uvaljivali u gadne tuče da je svaki od njih izgubio barem jedan dio tijela. Recimo, jednooki Mislav. On je izgubio oko i sada ima umjetno. Onda jednoruki Filip. On je izgubio ruku i sada ima umjetnu. Onda jednonogi Janez. On je izgubio nogu. I na kraju vođa bande, jednojajčani Dražen. Za njega nisam točno siguran što je izgubio, ali
sudeći po glasu rekao bih glasnice. Pa ne gumo vjerovat da se Jole uvalio u Winx. Ali imam ja ideju. Vidite ovu vrpcu oko mene. Kad ju dam Joletu, odmah će se vratiti u civilizaciju. Sigurno se pitate što je posebno u toj vrpci. Ne baš, već mi je boring slušati sve ovo pa bi... Ajde, kad ste navalili reći ću vam. Prije par godina sam upisao mene i Joleta na sprint na 100 metara. Bio je čak ugodno iznenađen jer jako voli trčanje. No kad smo došli na stazu, shvatio sam da sam nas greškom upisao na utrku djece sa posebnim potrebama. Bio je podosta ljut. Uglavnom, na kraju su dijelili ove vrpce kao nagradu za sudjelovanje. Utrka sa djecom s posebnim potrebama. Ti si vjerovatno bio prvi, jel? Ne, Jole je bio prvi. A, kužim, da. A onda si ti bio drugi, jel? Dobro, nije bitno koji sam bio, bitno je sudjelovati. Alo, Winx, Jole, pogledaj, sjećaš li se ovog? To je naša vrpca, to je predstavnik našeg najvećeg uspjeha. Ne znam za tebe, ali mog je. Jole, molim te, prebi više ovog degena, živcira me njegov glas. Pa kako se usuđuješ napadati mene, opasnog jednojajčanog Dražena? Da, u zadnje vrijeme sam se zaželio da srušim neku bandu, pa sam cijelo vrijeme glumio da sam dio vas, da se uklopim i da vas sabotiram. Nema toga što ja ne mogu. Ako sam uspio pobijediti djecu sa posebnim potrebama u sprintu od 100 metara, onda ću uspjeti srediti i vas. Alo, čarobnice! Vrijeme za jednu igru, smrtonosnu igru. Igru u kojoj gubitnik umire poput janjeta pred svatove, takozvana igra smrti. Kaj praviš? Jaz nič ne razum tega gospodinčeka. Ja sam Slovenec. Joj, ko da sam na sezoni opet. Velim, vrijeme za igrajo, smrtonosnek igrajo. Igrajo di osoba vmre kak janjet na svatvi, tako reći igraju smrti, jel me razumiješ ti Slovenče koji mi zauzimaš mjesto na moru? Kaj praviš? Jaz nič ne razum tega gospodinčeka. Ja sam Slovenec. Dajte ljudi, ne mogu ovako, lik ima preko 20 godina, a još uvijek je Slovenac. Alo Ninjo, ja se ne bi toliko bahatio da sam ti. Mi banda Winx smo toliko opasni da nismo bezopasni. Prihvaćamo izazov, riješit ćemo ovo rap battlom. Ti protiv Janeza. Janez će ići prvi. Ajde Janeze, pokaži mu svoj skill. Ispekivate radi, kriminalni ste še mladi. Reš ne nosite zraven oružja, ki ga ne mislite uporabit. Ne hodite u banko z masko, če tam nočeš nič ukradit. Tuč kifi vas pustijo, če ne morijo te ovadit. Moš napadit, s nožom telo vadit, njegoga pohabit. Ne govorit veliko belem, ne omenjat niti hašiš. Stav ne buzit, reš će zmejo, če preč kifi se ustrašiš. Pusti drogo drugim, ni ta poslu da se važiš, moš da paziš. Kje si zdaj, frajer? 896,3 točk. Ja sam Slovenec. Vrlo dobro, čak što više, vrlo dobro. Ali ništa naspram skillu Donje Posavine. Čekiraj sada vrhunac svjetskog hip-hopa u povijesti repa. Liku nije vruće, nikad vruće. Yo, bum. 2 plus 2 je 4, manje 1 je 3, brza matka. Svaki dan tip na bloku, vari buksnu. Vidim ti curu u parku, ružna kao sraka. Kada čuješ kva kva kva, to mora da je patka. Drž se asniji, moj brate, lik će te izbit. Drž se frende, lik ima frisbee. Tip kam na mob, pomičem cornflakes. Riža crispy, na WC-u me stisli. Kažem liku nije vruće, kažem liku nije vruće. Mala pita skini si jahtu, ja joj kažem liku nije vruće. Koliko po tom tvom stroju satom ljudi čine jedan zbor. Čilam di je koridor, tvoj stari je pravi smor. I preglup da riješi spor. Reci mu, kad ga vidim, da ću mu razbit nos. Uzimam Twix ko boss, u shopping hodam boss. Mala zna da imam sos, ne ketchup, sam sos, čist sos. Yo, bum, a, sve ide skra. Pa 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 pa, skir dup tap da, i ku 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 kum, skija, ku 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 kum, ku kum, judanno. Opa, moj rap skill je izgleda dosegao beskonačnu vrijednost. Ovo je bio toliko vruć rap da vam se krov pun azbesta ruši pod nogama. Kako volim napredak ovoga hip hopa.
2 + 2 is 4, -1, that's 3, quick maths. Everyday man's on the block, smoke trees. See your girl in the park, that girl was a uckers. When the ting went quack, quack, quack. O vidi Mile, ovaj live di te ovaj Slovenac prebio ima preko 500 viewova, ima čak 350 tužnih reakta, a i hrpu komentara koji te bodre da izdržiš. O vidi, tvoj video je šeran na stranicu Poor Little Puppies. E pa stvarno ima brižnih ljudi.